Assalamualaikum bubuhan berataan. Jadi hari ini kita nak share sikit lah ya, tentang cara penanaman kunyit hitam. Jadi kunyit hitam ini merupakan satu tanaman yang agak baru lah ya. Dan kunyit hitam ni banyak khasiatnya. Jadi kita perlulah ya untuk keperluan kita sendiri, untuk kesehatan kita, untuk kita proses sendiri dijadikan air minum. Jadi lebih baik kita semai lah ya. Jadi cara menyamainya sebenarnya mudah saja. Langkah pertama kita belilah ya kunyit hitam itu di Shopee pun ada, di mana-mana pun ada. Belilah sikit-sikit. Jadi caranya macam ni lah ya. Contoh kita beli macam ini, kunyit hitam ni, ini sebenarnya dia tak bertumbuh lagi. Dia sebenarnya datang biasa aja yang kita beli. Belilah sekilo ke setengah kilo ke. Jadi bagaimana kita nak menumbuhkan tunas ya, sebelum kita tanam kita nak tumbuhkan tunas dulu kan. Jadi tunas ni mudahnya kita ambil plastik, plastik apa-apa macam ni, kita lembabkan sikit, kita masuk dalam plastik. Kita masuk dalam plastik, selepas itu kita ikat. Ya, kita biarkanlah ya di tempat-tempat apa ni gelap. Selepas itu kita intai-intai, apabilanya dah keluar tunas, macam ni lah ya. Dah tunas macam ini. Nih macam bertunas macam ini, maka kita bolehlah mulakan semai. Dan sekiranya tunas itu banyaklah, ada dua di sini timbul, sini timbul, maka kita boleh potong, kecilkan lagi dan kita boleh semai. Ya, jadi maknanya dalam sebiji ini kita boleh mungkin dapat empat lima. Ni dah dipotong lah ya. Bak tunas awal keluar kita dah potong, kita tanam. Yang ini belum tunas kita masuk plastik dan tunas baru timbul. Jadi kita semai ya. Jadi cara menyemai itu mudah aja sebenarnya. Macam ni, kita menggunakan beg plastik yang saiz kecil je lah ya, saiz macam ni. Jadi apakah tanah-tanah yang kita perlukan? Ni macam ni kita buat sendiri ni tanah ni. Maknanya kita beli serkam padi, lepas tu kita campur sabut, campurlah apa ni, sampah-sampah yang di tepi rumah tu kan, dekat ujung tu tanah sampah, kita gaul saja. Selepas itu kita campurlah sedikit baja akar. Jadi tak payah dah diletak baja akar, maknanya dia dah, tanah ni dah siap berbaja. Jadi caranya, maknanya kita ambil tunas ni tadi yang bertunas, kita benam saja dan kita pastikanlah ya tunasnya hala ke atas. Kita kamus jangan dalam sangat, nanti dia mati. Maknanya macam itulah ya. Dan yang ini tadi pun samalah jua, kita benam je ala kadar. Tunasnya halakan ke atas. Okey, dan kita ambil lagi. Yang ini belum tunas, belum ada, maknanya kita ni tunas belum ada, jadi kita tak perlulah semai, kita masuk plastik macam ni lagi. Ya, kita masuk, kita tunggulah sampainya tumbuh. Jadi tadi, ini sebagai sampel je, sebenarnya kita dah tanam dah banyak dah ni. Ini kesuburannya lebih kurang sebulan. Ya, sebulan kita tengok batang. Ni sebulan. Okey. Ni pun dah sebulan kunyit hitamnya. Ni pun dah sebulan. Ini yang lebih kurang 2 minggu. Ni. Ini kan kita, masa kita menyemai tu dia bukannya semua tumbuh tunas. Jadi berperingkat. Nah, jadi sana tadi awal, sini pun sikit. Okey, peringkat awal ini tak payah dibaja sebab kita tanah awal tadi dah berbaja dah. Ya, tanah tadi dah kita gabungkan baja, jadi kada perlu lagi lah baja. Okey, jadi sebelum itu, ya, cara kita meletak, jangan di tengah apa ni panas. Kita letak macam di tepi-tepi rumah, maknanya ada sinaran matahari sikit dan gelap itu sikit ya. Jadi tidak 100% lah sinaran matahari itu kena ke tanaman kita. Nanti kalau dah, misal kata ya, pokok ini besar, nanti kita akan pindahkan ke atas tanah lah ni ya. Ni kan. Ni masih kecil lagi. Ni contohnya lah. Okey. Ni contohnya maknanya yang dah besar. Selepas ini kita buatlah macam batas ya. Batas gumpalan-gumpalan tanah kita tanamlah. Ya. Kita cuba aja lah. Ini sebenarnya kerja-kerja sambil-sambil lah. Ya, sambil-sambil kita bertani, ngerjakan yang lain, kita buatlah apa yang mana patut. Ya, untuk keperluan kita sendiri je lah ya. Tentang khasiatnya kunyit hitam ini rasanya semua orang dah paham dah ya. Khasiatnya memang banyak, jadi kita bolehlah buka-buka dalam Google, kita search lah bagaimana nak memproses sagan apa nih jar urang, sadap lah untuk kesehatan tubuh kita, kita yang tubuh kita kira ampuh lah kalau kita meminum air-air yang kita proses sendiri daripada kunyit hitam. Sebenarnya kita nih kunyit hitam nih nanam nih baru nak nanam. Cuba tapi ini pun orang terlalu banyak datang ke rumah sini ndak membeli, dan kita sekarang nih yang sebahagian besar tu kita jual lah dah. Jual tu pun jual kasih sayang lah, bukan kita sebenarnya untuk peringkat awal ni nak sungguh-sungguh untuk keperluan sendiri, untuk kita belajar-belajar cara menanam tanaman yang baru. Ya, sebab kita melihat ya pada zaman sekarang ni tanaman ini merupakan satu yang menguntungkan. Jadi kita apa salahnya kalau ada benih-benih sumber-sumber yang baru tu kita cuba semai, kita cuba tanam. Oke, sebelum itu jua nih kita nak nunjuk lah cara kitanya, kita belilah ya. Ni keperluan-keperluan ya. Di sini ada serkam padi, serkam padi bakar yang tidak berbakar, sabut-sabut kelapa pun ada. Dan inilah kita masukkanlah ya dalam polybag, polybag macam ni. Ini polybag yang dah besar. Kita lihat ya. Ini polybag besar. Jadi mungkin kita nanti kita pindahkan ke sini. Selamat menonton, semoga video ini bermanfaat lah untuk yang penggemar-penggemar tanaman dalam pertanian. Oke, selamat mencoba ya bubuhan ya. Oke, tarai-tarai lah gunakan ruang-ruang ada yang di keliling rumah untuk kita sama-sama bertani secara kekecilan dahulu. Nanti kalau dah menjadi baru kita besar-besaran. Assalamualaikum.